Koṃle joñjoñ ta kiiō neba kaebuñ jān ḷein. Koṃle joñjoñ ta kiiō neba kaebuñ jān ḷein. A jidiñ itaal iṃan eo itaal etto eo etto, jidiñ itoḷọk ijablikḷọk jidamipeim. Ṃakkabwij lañlañ in ñe nan kōdọ, nan kōdọ, nan kōdọ, nan kōdọ jotwōj. Nan kōdọ, nan kōdọ jotōkḷọk. A buñuto an ema kōrā tōppa paitoḷ e jijet likiej. A inene jeplik tōwaj. A koṃeḷ en lale tok ḷeo bwe en dekake diin im jab eutiej in im katooj ādan nennene koṃḷọk rej ḷọk koṃ rej im raan ke, raan ke, āinwōt men ṇe mej raan ke ilo waini. Raan ke iwaini pinnin taṇe aṃḷeḷap bwiroro pinnin jikajekjek in, kijenwan jikajekjek in kijeḷā etmur. Ennọ men in iṃōttan ḷọk wōt emeḷañ irkwōle, jibukwi tok eañ, jibukwi tok rak, jibukwi ṃani raitilie, ḷọk raitilie eole. Ak kōm kar jāle illik ejāl im moto me eljān aṃ kar kiki mejle buñ iliṇṇo. Ṃōjjat āne kain āne letak eañ tak letak rak tak juon im ej leptak wōt murmur iar itarwa kwōlo ieña kwōlo irōka jepḷatak amen ruo eo jokor inoko jokor jokor noko pikpik kālọk eutiej jān likin kappān liki jerak ilo ṇa kōrā ini. Waṃ enaaj wabōj im jerak epeḷḷọk wōjḷā dook tion im to in. Elipọpọñḷọk wōj idik ḷọk ṃōk ijin kōḷ. Kwōjerak jān wōt emej im kabbweḷọk ñan lọle, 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 lọlur. Kōtaan 8 im 8. Lọle, lọle, erọl wa in kiiō im tōr kiiō. Lọle, lọlur eḷaññe in im jeje tak eañ, jeje tak rōk koṃro ḷọk ut rōk eañ. Emurmur iar ḷōmade in jepḷaak im wārik eañ lọur iolik in aṃ im ḷọk ej, ej jikrōk ṃaan wa in, āne pikarej, a tutu elōñ ilōṃṃan, tutu ej wōl lọbwij kōṃro, litabwi ta eo, litabwi ta in im ej jikrōk in, pọn in ej in tok ṃae jiṃ in detal tōl eo, ej jepḷaak eañ, ej jepḷaak rōk, ej jepḷaak jān bwik ie, bwik na jān ḷe kiiō wa, a kiiō, kiiō wa in ḷe kwōlej. Ej wetak wōt iar tak, bwijin mañ ṇe ibukon joḷọk e, ikammej wōt ḷe kwōlej, eipin ḷe in im ṇọkālaḷ, ke juon ibōk ke. Iọkwe koṃ otemjej. Bar juon alen Alele program eo an mejatoto im jān ḷeoretok mejatoto in kiiō. Program in ekōṇaan rōjañ jabdewōt armej ikijjien aolepen ṃakūtkūt kein wōj rej waḷọk ijin. Āinwōt ke koṃ kōṇaan roñ im ke rej waḷọk ikijjien jabōnkōnnaan, bwebwenato ko, ak jabdewōt naan ko kajjitōk kaki ñan program in. Im elōñ eṃṃakūt ko koṃ naaj loi ijellọkin kein ko im rej pād iuṃwin tōl im oṇaake an Robert Reimers Enterprises, eo im ej kōṃakūtkūt aolepen eṃṃakūt kein an Alele program eo an mejatoto ilo wōt iaḷ in. Jake jebōl eo. Come on, guys, smile. Iọkwe koṃ otemjej. Eñin Alele TV program im jān bar jikrōktok mejatoto in āinwōt ilo iien ko ṃokta. Ṃokta jān ad wōj wōnṃaanḷọk ilo program in. Program in ekōṇaan bōk iien in kiiō ilo etan management eo an Alele im lewōj naan in iọkwe kab karuwainene ñan jabdewōt ro ededeḷọk aer pojak im jen ṃanṃan ippān program in ilo jọteen in rainin. Kiiō ilo program in jenaaj wōnṃaanḷọk ilo jọteen in rainin kake enaaj lōñ wāween ko jenaaj loi kiiō im repojak in naaj waḷọk ālikin wōt an jino program in im wōnṃaanḷọk. Kōn men in naan in rōjañ in ej iwōj bwe kwōn jouj im bar juon alen jijet ṃōk ippān program in ñan aṃ bōk elōñ meḷeḷe ko ak jeḷā ko renaaj waḷọk ikijjien wōt program in epojak in waḷọk ilo iien in. Im ilo iien in ñan ad bōktok program eo ej bwilik ṃaantata ilo program in kōpeḷḷọk iien in ad wōj ilo jọteen in rainin, jenaaj leḷọk iien in ṃōk ñan jar eo ebwe aer buñbuñ im ad wōj jeḷā kake er rej jodikdik ñan jodikdik ilo ājmour ñan aer kōtḷọk juon ṃaaj bwe kōj jen lale ilo iien in. Ilo iien in kiiō ālikin ad wōj lo Ṃaaj, kakōjoñjoñ eo an jọdikdik ñan jọdikdik eo im raar kōṃṃane ilo iien eo ear kweilọk kōrā ro wōj jān tūrtūr in Ṃajeḷ in kab peḷaakin laḷ ko jet, jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan er. Eḷaptata ñan ri tōl rein ruo im raar kōṃṃani ṃakūtkūt kein ippān jọdikdik ñan jọdikdik rein im rejañe er ñan aer kōṃṃani kiltin kein. Mrs. Mari Matheson, Secretary eo an Health Services, kab Darlene, jej leḷọk naan in kaṃṃoolol eḷap ñan er ilo iien in kōn aer kar bōktok jọdikdik ñan jọdikdik bwe jen maroñ lo ilo iien in. Kiiō jenaaj likūt jọdikdik ñan jọdikdik ilo ājmour im jenaaj bōktok ioon mejatoto in juon iaan pija ko ebwe aer rūtto tata ilo jeḷā kab utiej ekkar ñan ṃanit. Ilo jọteen in epād ilo TV ko kajjojo pija in Irooj Ḷapḷap Kaibōke Tọpin Wa. Ilo pija ṇe kwōj reiṃaanwōj im loe, pija in Irooj Ḷapḷap eo iaelōñ in, im ear kōjeṃḷọk pata eo likin bōr eo, eñṇe ḷeo ṇe, Irooj Ḷapḷap Kaibōke Tọpin Wa. Ekar bar ejjeḷọk pata ālikin im in ekar kōṃṃan ilikin bōr eo. Im eo ej im in Kaibōke Tọpin Wa ṇe koṃij reiṃaanwōj im loe kab jepdik kōple. Ḷōṃaro in rej jab ettoḷọk jān doon, rej jemjein jemjatin ilo bwij kab ilo nukun ko aerro. Kiiō ñe jej kōḷmānḷọkjeṇ kōn pija in jej reiṃaanwōj im loe, āinwōt ke kōṃṃan ilo iiō kaṇe 1850 jiṃa iiō, jinoin an itok ri-pālle jekein tok. Im ewōr ad wōj keememej kab jeḷā ilo bwebwenato ko kōn an kar itok naan in Anij bwe ear to likin Epoon ippān Kaibōke Ḷōbad eo. Juon eo Kaibōke Epoon, ej ṃōj ṇe ej itok ñan Mile ippān Kaibōke eo ṃañdān Dime. Ej ṃōj ṇe ej iọkwe tok aelōñ in ippān Kaibōke Tọpin Wa eñṇe koṃij reiṃaanwōj im loe. Ḷōṃaro in jilu ej ḷōṃaro raar ektō naan in Anij ilo Ṃajeḷ in. Ewōr ad wōj tōmak bwe kar ḷōṃaro in jet rein eṃṃaan kajoor kab jeḷāḷọkjeṇ in peran. Bwe Anij eban kar jilkintok ine eo an bwe en eddek ilo peran pein jet eṃṃaan waan kab eṃṃaan bajjek. Kōn men in, ke jekar roñ wōt ilo bwebwenato in Kaibōke Tọpin Wa, ak jaar jab loe, jej kab lo kōn mejadwōj, ke jej reiṃaanwōj jọteen in im lo ilo TV ko kajjojo ipeḷaakin Mājro in. Pija in Irooj Ḷapḷap in ad wōj, eo im jej kweilọktok jān tūrtūr in Ṃajeḷ in kab peḷaakin laḷ in, im pād ioon aelōñ in iuṃwin kar tōl im kōjparok kab oṇaake ko wōj an me rej mour wōt ñan rainin. Im kōj wōj jej juraki. Eñṇe, Irooj Ḷapḷap eo iaelōñ in ṇe me ekar kōjeṃḷọk aolep poktak im trouble im kọkoṇ aelōñ in ilo juon koṇ eo jej ḷak deḷọñtok, ekoṇ im ejjeḷọk kōrkan. Ekwe irooj eo in. Jej kaṃṃoolol bwe jelo pija in, irooj in me kōj wōj jej jujuur jenkwan ṇe ioon aelōñ in an, meñe taujin iiō remootḷọk eṃōj an likūt mour in, ak kōnke kōjparok an Alele, bwe aolep armej ren loi men ko ṃweier raorōk im reutiej, jekar likḷọk irooj in ad wōj, bwe kōj wōj jen mour ioon aelōñ in im keememeje, ak jar kake ilo jar ko ad. Ekwe jenaaj bōjrak, eḷaññe koṃ kōṇaan roñ meḷeḷe ko reḷapḷọk, jouj im itok ñan Alele ak ilọk ñan nukun eo an Kaibōke Tọpin Wa, im kajjitōkin meḷeḷe ko reḷapḷọk, ak kajjitōkin er kōn meḷeḷe ko reḷapḷọk im ṃwilaḷḷọk ikijjien mour an Irooj Ḷapḷap ṇe. Eñṇe pija in Kaibōke Tọpin Wa, im kiiō jenaaj kajjioñ bōktok youth eo jān aelōñ in Kuwajleen, ilo kar iien eo youth ro wōj rekar itok ñan ijin, im ṃokta jān ad roñjake ak lale, jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol eḷap ñan Etinel Jorgan, eo ear bōk eddo in aolepen ṃakūtkūt kein wōj bwe jen kab maroñ lo ilo jọteen in. Kiiō jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan youth eo jān Ebeye, aelōñ in Kuwajleen, ālikin ad wōj loe ak roñjake al eo aer. Im ilo iien in kiiō, ejejjet bwe jen bar bōktok ñan kōj program eo ṇa etan Pitōk Pein Bubu im Jiṃṃa, eo im ebōktok jet iaan jabōn kōnnaan ko ñan ad kōmeḷeḷeiki ilo program in. Kiiō ilo jọteen in rainin, eṃōj an itok juon jabōn kōnnaan eo ebwe an ḷap im kabwilōñlōñ ikijjien juon men in mour bao jidikdik ṇe rej ṇa etan kidid, āinwōt an naan in waḷọk ikijjien mour eo an bao in. Naan eo jepojak in roñjake ilo jọteen in ej ba kidid jenjen. Elōñ iien remootḷọk program in ekōn kōmeḷeḷeik meḷeḷein men ko rej pād ipeḷaakid iien e kab lọjet. Men kein rekar jab jebar in aijo im waḷọk wōt, ak rekar waḷọk kōn elōñ meḷeḷe ko kab repeltak ko repeltak er. Kiiō ilo iien in ke jej kōjepḷaak kōjwōj ñan lọpiden pein jibwid im jiṃṃaad ñan ad bar wati jeḷā ko aer eaorōk bwe ajri ro nejid ren jijet im jejṃanṃan ñan aer roñjaki meḷeḷe kein wōj me eṃōj aer jako rainin ilo jeḷā kein ad. Naan in kidid jenjen ej itok jān mour an bao ṇe kidid. Elōñ men ko rej ukoktak ilo mour an bao ṇe, ak juon iaer eñin jej katak kake ilo jọteen in. Kidid jenjen meḷeḷein, eḷaññe juon kidid ej jañ im ejjeḷọk ṃōjidin an jañ, jañ wōt. Kwōḷak baj kālikḷọk im loe, ak kāarwaj im loe, ej jañ wōt ejjab bōjrak. Ekwe etan jañjab eṇ, rūtto ro rekōn katak kake im loe, ej kidid jenjen. Rūtto ro rekōn jab kōjool jabdewōt men jidikdik kein wōj. Etal ñan men eo edik tata ḷoñ ewōr meḷeḷein ippāer. Ke rekar letok naan ṇe etal iḷoñ, ejja bar āinwōt naan in jej katak kake ilo jọteen in. Ekadik ḷap meḷeḷeier. Unin aer bar naaj tōprak ippād, kōnke jeṃḷọk jāni im katak wōt men ko an aelōñ ko jet, laḷ ko ilikin, im jab baj kekaani ko ad, bwe jej ḷōmṇak bwe ejjeḷọk tokjāer. Kiiō program in ekōṇaan tipdiki meḷeḷein naan in kidid jenjen. Eḷaññe kwōj kālikḷọk, ak kāarwaj im loe, ak roñjake ainikien kidid in ejjeḷọk ṃōjidin an jañ, ekwe ej kōmeḷeḷeik eok kab jabdewōt armej ro rej roñjake kab loe, ilo iien eo ej jañ ke ālikin 2 im 3 raan jān iien eṇ, epojak in buñ kōplọk ko reḷḷap, typhoon. Ak kōto ko jej watōk er typhoon. Me reḷḷap rej maroñ kọkkure armej ak men in eddek otemjej. Ālikin 2 im 3 raan, eḷaññe eṃōkaj kūtuon ak kūtien, ekwe ej buñḷọk iuṃwin wōt 2 raan ālikin aṃ roñjake an kidid eṇ jañ. Bōtaab ñan kain eo emeḷeḷe kōn jabōn kōnnaan kein, eḷaññe rej roñjake an kidid in jañ, rej ṃōkaj im kōjjeḷā. Ñe rekar jab baj lo kōdọ in typhoon kein rej waḷọk ilañ, āinwōt ke elōñ al naan program in kōmeḷeḷeiki ke jej jab bōk ad jeḷā jān lañ kōn kōdọ ko wōt ak jān men otemjej rej pād ipeḷaakid. Juon in, eḷaññe jej roñjake an kidid in ellejlej im kidid jenjen, ekwe, jejeḷā ke ewōr typhoon epojak in buñḷọk ak naan ṇe rej ba kōplọk. Emaroñ jab lukkuun typhoon ke reḷḷap ak kōplọk ke jej jab maroñ jerkūrkūr im ṃakūtkūt kaki. Ej bar okjak ni im meam bōb im rup im ejja kōn kain kōto rot in wōt. Etan kōto rot in rej ṇa etaer kōplọk. Im ejjab ruṃwij aer roñjake ainikien bao in reṃōkaj im kōjjeḷā bwe armej otemjej ren pojak bwe enaaj wōr kōto eḷḷap. Tok wōt jān ainikien bao in jej jab kea kake im ejjeḷọk ad bōjrak im kalimjeke ta aorōkin bao rot in. Jej ḷōmṇak ke ekar pād im waḷọk ilo mejatoto kein ad, ekar bao bajjek ejjeḷọk wāween. Ak ebōd ad ḷōmṇak. Rūtto ro rekōn bōjrak im katak kōn aolep men ko ipeḷaakier im remeḷeḷe ta repeltakier. Im baj bao jein wōt, jekar kwaḷọk ilo elōñ iien ko remootḷọk ke ñe ej jañaartak ej kidid kwōjkwōjtok. Im ñe ej jañlikḷọk ej kidid kwōjkwōjḷọk. Im ñe ej jañ ejjeḷọk ṃōjidin ej kidid jenjen. Bar juon iien kwōnaaj ḷak kālik ke ej jañin raan kwōj roñjake an jañ, ej rooj raan eo epojak in tōkaaḷ. Juon iien kwōnaaj ḷak ilọk ej jutak ilik, ijeṇ elōñ dān ie, im jañ ilo bōkā ṇe 100 pedped emmet ak jebwilkōn eibwij. Ekwe ej jañ ioon dān, tōrerein dān, ej rọọj bōkā. Ejjeḷọk juon men eo kidid eo ej kōṃṃani im ejjeḷọk tokjān. Aolep men ewōr tokjāer. Im juon in iaan tokjān ko kōj jej katak kake jọteen in jej pitōk pein Libūbū im Ḷajiṃṃa, ej kidid jān jān in. Ālikin iien in, program in ej kōmeḷeḷeiki. Kwōn kab bar jouj im kōlleto ṃōk kidid eo ñe kwōnaaj loe. Ewōr iien ej jañ, kwōn lale ia eo ej jañ ie. Eḷaññe ej jañ ioon pedped, ej rọọj bōkā eo im kaalikkar ke bōkā eo epojak in oktak. Ñe ejjab ibūttok pāātḷọk. Im eḷaññe ej jañ ilo tōre ṇe itōn raantak ioon bar kailik, ekwe ej rọọj raan eo. Im eḷaññe kwōj lo an jañ ilik iar, ejjeḷọk ṃōjin, ekwe ej rọọj kōplọk eo epojak in buñlọk. Ñe ej jañ artak likoḷpen āne kein, ej kaalikkar ke ewōr kwōjkwōj epojak in ettōr ioon āne in jān irooj ro. Im ñe ej jañ likḷọk, ej kaalikkar ke ejeṃḷọk juon kwōjkwōj. Bao in kidid wōt in, jej jañin katak kōn men lōñlōñ kein wōj ipeḷaakid. Im program in epojak bwe en likḷọk jabdewōt iien ilo program in ñan ro eitok 5 iier in kobatok ilo program in pitōk pein Būbū im Jiṃṃa. Ñan ad wōj roñjake ta kar jeḷā ko ad im eṃōj ad eḷḷe jān in. Kiiō ewōr an program in kōjatdikdik bwe eḷaññe jenaaj kōjeṃḷọk bwebwenato in ikijjien kidid jān jān, koṃ naaj pukoti kidid ko im kōlleti jabdewōt iien jān kiiō. Ekwe jenaaj bōjrak ijin jān ad pitōk pein Būbū im Jiṃṃa, im ilo iien in jenaaj bar bōktok ñan koṃ juon jerṇaal eo ebwe an eṃṃan kar al ko aer ilo iien eo ke ekar kobatok youth ioon youth in im ro ej kar kōṃṃane convention eo aer ilo ṃōn jar eḷap ilo Wulka. Innām youth in jepojak in roñjake ak loe kiiō ej youth eo jān aelōñ in Ṃaḷoeḷap. Jouj im lale ṃōk. Ilo iien in kiiō jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan youth eo jān aelōñ in Ṃaḷoeḷap. Āinwōt ad wōj kar roñjake ak lo al eo aer. Im kiiō jenaaj eṃṃakūt ñan ad bōktok bar jet program ak ṃakūtkūt ioon program in kiiō ilo jọteen in. Im ilo iien in jenaaj bōktok katak kōn kōṃṃan ok in kadkad. Āinwōt ad wōj jiṃor jeḷā ke ilo social services elōñ program ko rej kōṃṃani ilo project eṇ rej kōṃṃane ikijjien ekkatak jekjek wa, eṃṃaan, ekkal eṃ, to ok, im men ko eierḷọk wōt ilo jerbal ko an eṃṃaan. Im ebar elōñ iaan jerbal ko an kōrā rej katak ijeṇ, ej im men ko eierḷọk wōt. Aolep men kein rej kōṃṃani ilo social services. Im ijeṇ elōñ rūkaki in jekjek, elōñ rūkaki in to, im men ko eierḷọk wōt ñan jerbal ko an kōrā rūkaki in ej. Im ilo jọteen in rainin, āinwōt ad wōj jiṃor meḷeḷe ke ededeḷọk aer kar katak kōn to ukon jabūk, im ok aetok, im ok ko jet, ak ilo iien in, juon iaan rūkaki ro ilo to epād ippād ñan an bōktok im kōmeḷeḷeik kōj wōj kōn kilen to ok kadkad, ok rot ṇe ok kadkad. Im ippād iien in epād Mister Namar Melne ñan an tōñtok lọjilñin in wōj ak kaaluuje kōj kōn kilen kōṃṃan to im katakin kōj. Jouj im lale ṃōk. Juon in project katak kōn jerbal in Ṃajeḷ. Innām ṃokta kōm ar kōṃṃane juon eṃ. Ke ededeḷọk ṃweo, kōm ar jino katak kōṃṃan ok. Innām armej rein koṃ ilo ijin, ḷadik rein, ej ḷadik ruo me rej katak kōn jerbal kein kōṃṃan ok, kōṃṃan eṃ, jerbal in Ṃajeḷ ko ṃokta. Kōm ar jino kōṃṃane juon ok aetok. Im ke eṃōj an dedeḷọk, kōm ar itok ñan ukon bọbo. Im ke eṃōj an dedeḷọk ukon bọbo eo, kōm itok kiiō ñan kōṃṃan ukon kadkad. Innām wāween kōṃṃan ukon kadkad, eñin kōm ar bōktok bwe ḷadik rein ren meḷeḷe kōn wāween kōṃṃan ukon kadkad. Āinwōt ilowaan pepa in ba, kōm ar jino kōn 36 mej. Im wanlaḷtak jilu mej. Im mej kōnke ruo mej ri-ṇaḷọk. Wanlaḷtak jilu, mej kōnke jilu. Wanlaḷtak jilu, mej kōnke emān. Wanlaḷtak jilu, mej kōnke ḷalem. Ke eṃōj an tōpar ḷalem ḷọk, kōm ar bōk jilu jimattan laḷtak. Jilu jimattan, jiljino. Jilu jimattan, jiljilimjuon. Bwe aolepen laajrak in laḷtak rej ḷoor ruo, jilu, emān, ḷalem, jiljino, jiljilimjuon, ralitōk, ruwatimjuon, 10, mej kōnke kein laḷtak ejaje āindein. Men ko rej kaḷapḷọk juon ok bwe en maroñ in wōr lowaan. Eḷaññe kwō jab ḷoor men in, eban erḷọk ok eo aṃ, enaaj kōnkan otem juon wōt wāween. Innām wāween dein tebōḷ eo an juon ukon kadkad ñe jej kōṃṃane. Ñe eṃōj an tōprak men in, kōm naaj itok ñan ukon jabūk. Ñe eṃōj an tōprak ukon jabūk in, kōm naaj itok ñan ukon bōnbōn. Innām ñe eṃōj an tōprak aolep men kein, kōm naaj wōnṃaanḷọk wōt im jino jekjek kōrkōr im kōṃṃan joñak ikijjien wa. Erkein men ko kōm ar itōn kwaḷọki bwe ḷadik rein ijin koṃij lo er rej aikuj in katak. Bwe ñe relukkuun rọọl ñan aelōñ ko aer, ren katakin armej ro ṃōttaer ilo aelōñ ko aer. Wāween dein kōṃṃane juon ok. Koṃij reitok wōt im lale wāween aō kōṃṃane. Ewōr ruo kain kōṃṃan ok. Juon e ñan eo kọtin, ekwe wāween dein. Jab jino laḷḷọk im ba. Eo. Ijo kōj kōṃṃan ñan ok linen, jej jab kōṃṃane bwe ekōn mejaḷ ok e. Innām kwōban eo kōṃṃan rot eo an ok kọtin ñan ok linen. Lale ṃōk. Jeḷā bwe iaan eo ke emejaḷ. Jenaaj itok ñan wāween kōṃṃan ok rot e linen. Eo lōñtak. Ejako ke jar āindeoḷọk. Kiiō eo, kiiō eo, tōl ijo. Kiiō, lale ṃōk. Eban mejaḷ. Eṃṃan ke alikkar ami naaj riit im lale. Wok eke kab wok linen wāween de kōṃṃane. Ñe wok kwōtin, eo iar kwaḷọk ṃokta. Eñe eo, eñe eo, ṃōj ṇe aō bar lelōñtak ijo. Kiiō ṇe, eñe. Bōlen eṃṃan im meḷeḷe kiiō ilo ami lale, kab ilo ami naaj jerbale. Eoḷan Namar, ña ikōṇaan kajjitōk eok kiiō. Ta eo an baj kanooj eṃṃan kōṃṃan wok, im kwōj ba eṃṃan kōṃṃan wok, ta meḷeḷe ṇe an eṃṃan ippaṃ kab ri-jikuuḷ raṇe aṃ? Kwōmaroñ ke kōmeḷeḷeik eō ewi eṃṃan eo an juon wok ippān juon likao? Ekwe ñe ewōr an juon eṃṃan wok, ñe ewōr an juon eṃṃan wok, ej aikuj in dikḷọk an wia jālili. Kōnke wōnṃaanḷọk wōt im bōktok kupañ kaṇ im būraiki. Ak wōnṃaanḷọk wōt im bōktok ekkan jet im wia kaki im ebar lōñ jāān eṇ ej waḷọk ñan erro. Eḷap tokjān wok ñe ewōr an juon eṃṃan wok. Koṃṃool Namar kōn uwaak in kwōj letok ikijjien aorōk in wok ak ebar ña ibar kōṇaan kajjitōk eok jidik kōn men ṇe wok. Kōnke wok ewōr ke wāween, a ewōr ke tokjān im ewōr ke jeban kōnnaan kake ilo ṃanit ko an aelōñ kein. Kwōmaroñ ke letok jidik meḷeḷe ekkar ñan ṃanit kōn bwebwenato kōn wok ak wa ak deke innin im men ko wāween-ḷọk wōt? Ekwe bōlen kōj otemjej i-Ṃajeḷ jemeḷeḷe kōn wāween kōnono kōn wok. Ke rūtto ro raar ba, kōj im jined im ukeṇaad kab deke innin. O, ekwe alikkar, alikkar ke men kein ña ilo jiin ṇe an kien ṇe ad. Kōj im jined im ukeṇaad kab waenwaad kab deke innin. Eñṇe. Ekwe ijeḷā ke men kein raorōk, koṃṃool kōn meḷeḷe in kwōj letok im ijeḷā ke ḷadik raṇe ilo aer roñ jabōn kōnnaan kein raar jarjar wōt jān etto enaaj ḷapḷọk aer kaorōk wok kab ro jined kab deke innin eṇ kōnke ej men ko bōlen ṃweied kaṇe i aelōñ kein, ejiṃwe ke? Ejiṃwe. Eḷaññe ikijjien wa, ekwe waan kōjban kōj. Ak waan kọkkure kōj. Ak wa kuk wa jiṃor. Men kein ewōr kar bar bwebwenato ippān rūtto ro liktak im jej kōjerbali wōt rainin. Aet, Namar, kwō kanooj eṃṃool im ikaṃṃoolol eok ke kanooj ḷap aō nōbar eok kōn wāween aṃ jutak lōñtak kōn program ṇe ej kwaḷọk kadkadin kapeel ko ad, jeḷā ko ad, kajin ko ad, im ṃanit ko ad ikijjien jerbal kaṇe kwōj tōl likao dikdik raṇe ñan aer rūttoḷọk im naaj kōjparok wōt eddekḷọk eo an aelōñ kein ad, kōnke bōlen jej ekwe aelōñ kein ad im eḷap aō nōbar eok kōn jilkōd im ekōd tọujin alen aō lōñḷọk im nōbar eok kōn aṃ kōṃṃane program rekanooj eṃṃan wōt im ikaṃṃoolol eok. Ak kwōmaroñ ke bar ba jidik im kaetokḷọk iien in kōn naan ko renaaj men in jipañ ḷadik raṇe kōn itok limo in aer kōn jerbal ṇe kwōj kōṃṃane. Ekwe ke kiiō jen ba Jetōb en jerbale ippān ḷadik ro eṃōj an deḷọñtok ippāer kiiō. Innām ekanooj in ḷap aer kate er ñan jerbal ke rej katak. Kiiō renaaj jino jeḷā kōṃṃan wok. Kab ke elōñ kain wok ṇe rej naaj wāween katak kiiō emaroñ eñeo iar bōnbōn ṃokta. Ukon jabuk im ukaetok im ukon kadkad im ukon bọọb im aolep men kein renaaj kiili im jeḷā. Aet, aet, Namar, eṃṃan ak kwōmaroñ ke bar leḷọk kilen jikjik wa ñan er im joñan wa im men kein raorōk? Ekwe kōmeañ bar pojak ñan kōṃṃan jikjik wa. Aolepen men kein otemjej renaaj tōprak ippemi an jiṃor. Bwe ejjeḷọk men en kōm enaaj bōjrak jāne. Eḷaññe rej ba kōṃṃan wa rainin, kōm kōṃṃan. O, jej aita kwō jab ba ekōjoknal liki jeḷā. Jeḷā ṇe aṃ. Eṃṃan wōt, lukkuun kọkdik aorōk. Ekwe, koṃṃool kōn aolepen meḷeḷe kein, reṃṃan wōt ñan ad koba ippān doon ilo tōre in. Jej kiiō kaṃṃoolol rikaki in Tọọ̄ in, Mister Namar Melne, ālikin ad wōj lo kilen im wāween kōṃṃan okkarkar. Men in ej juon men in aikuj eḷap ñan kōj wōj, innām jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolole im kajjitōk ippān ñe enaaj bar maroñ in ṃōṇōṇō in jepḷaaktok im katakin kōj tọọ̄ ko jet. Ak ilo iien in kiiō, jenaaj kajjioñ bar bōktok ṃōk jar eo ṇa etan Jọdidik ñan Jọdidik ilo Ājmour, ñan aer bar kōpeḷḷọk juon al ñan kōj wōj. Ālikin ad wōj roñjake al eo jān Jọdidik ñan Jọdidik ilo Ājmour, jej barāinwōt leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan er ṃokta jān ad eṃṃakūt ioon mejatoto in. Im ilo iien in, epād ippād ri bwebwenato eo ad wōj eḷap ilo laḷ in ad, Mister Aranto Ḷobo, kōn men in inaaj jakeḷọk iien in ñan e ṃōk. Juon in inañ ej bar jarjar im iwōj ilo tōre in bwe jen wōj jiṃor roñjake im bōk ad meḷeḷe jāne. Title in aṃ in ej ba Kōttōpar. Ewōr juon āne eo etan āne eo me ḷeo nejin leḷḷap eo ej pād ie. Im āne eo, irear in āne eo juon āne eṃṃan ekanooj buñ peḷọk kōn ṃōñā im elōñ ṃōñā ko ie. Im eḷak peto kupijin ri āne eo irear, ejjej kupij ko baj bwijin bōb ennọ kab mā ennọ im elōñ kinabbu im rej peto im eọtik im ḷadik eo iien eo irilik kab jinen ro rej kōjekweiki im ṃōñā bajjek. Im kanooj ḷōmṇak ḷeṇ ak ej kōn ilọk ñan āne eṇ kab enaaj wāween ad naaj rupe āne eṇ bwe āne eṇ en oktak im arro. Ke iien in ro ej pād ie juon āne ejjab baj lukkuun eṃṃan im ejjab kanooj ḷap kein ikkaṇe. Ak ewōr iien arro kwōle im kanooj kwōle. Ak eḷak peto kupijin āne irear, ejjej kupij eṃṃan wōt. Im ta ṃool ke enaaj āindein arro attukoko bajjek nejie im attukoko ṃaeñ āt, ke kiiō kwō likao im rūtto. Ak kwōjjab baj pukot kōjkan ṃōk aṃ rupe āne eṇ im lale ta ie ke ejjeḷọk baj lale juon wōt anịmro kaṇ ej jādede ie. Im ejjab lōñ armej ak āinwōt baj juon wōt. Eṃōj ḷadik eo eba ekwe jenaaj ṃōk baj kajjioñ kōṃṃane ṃōk juon wāween ñan kōttōpar āne eṇ. Eṃōj ḷadik eo itemjek juon waan waamḷọk tōprak. Ej jino añōneōn. Ej ektok jebwe eo an im añōneōn juon jebwe ut. Jebwe ut eo enaaj jino kūrrupaak kake. Ak eitem añōneōn. Añōneōn ilo aō eṃṃan eo im itaḷọk. Itaḷọk im lio iien eo ilo ad eḷak bōk bōran im reito bōk. Lio kwōj jibaj ba juon ṇe wa enañin ḷeor etok āne in. A eitem jibwe tok maañ ko an im kōrtak jān likin an uj. Ṇo ko rej lukkuto, buñuto, ebwilọk dikapaapi jebwe eo, bwilọk kiped peto. Ebwilọk jebwe eo an kijoñ eo likao im petoḷọk. Petoḷọk, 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 petoḷọk im bar eọtik iaar in āne eo āne ro jinen. Jinen eḷak lale ej wōṇāān eo ba etōḷe. Ekwe ebwilọk jebwe eo. O jej. Etke kwōj jibaj lale aṃ añōneōn im bōk joñan aṃ añōneōn? O, enaaj an aō lale im bōk joñan ke añin iṃaan epād ikiped. Kwōn jab ba men in bwe añin iṃaan epād ikiped. Ekwe kwōn ṃōk bar lale ta eo ekkar. Ekwe ejjeḷọk bar juon iiō eḷak kar. A in lọmọọr jektok juon kabwijleñ. Eṃōj ut eo ak kiiō ejektok juon kabwijleñ. Eba epojak ke ij kōttōpar āne eṇ. Lale kwaar bweer jine bwe ekōptata. Eṃōj aō jerak iar ḷap eban bar oktak. Ro kiki ak kijoñ eo ekōṃṃane jebwe eo an im etal, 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 etal im ḷak tulọkḷọk aḷ eṃōj jebwe eo an ro kiki. Kiki, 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 kiki im ḷak jibboñōn eo eruj. Eruj ḷam. Peḷḷọk. Añōneōn. Añōneōn im itaḷọk, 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 itaḷọk im ej nañin eoon wa eo an ibaḷ iten eo an lio eḷak reito. Mare. Kwōj jibaj ba juon ṇe wa eḷeor etok āne in. Ke a enañin kij baḷ ṇe. Eṃōj ebar kōrtak jān likin an uj. Ṇo ko rej lukkuto, buñuto, ebwilọk dikapaapi jebwe eo, bwilọk kiped peto. Ebar bwilọk jebwe eo an kijoñ eo im petoḷọk. Petoḷọk ilo aelōñ eo, aelōñ eo, aelōñ eo, im peartok ilo aewa ro, aewa ro, im eọtik iaar in āne eo tūrear, āne ro jinen. A ebar wōnarḷọk. Jinen eba ej etōḷe. Urid. Ebwilọk eo jebwe. Eba o. Kwōn baj bōk kōḷọọṃakwōn, bōk joñan. Eba eban. Eban bwe raan in kein ṃaaj men in. Ij kate bwe en rupe āne eṇ. Ekwe abṇak ej kōn. Ekwe ke ij bar ilen bōk tok juon jebwe. Jebwe kōjbar. Eṃōj. Kiiō im ḷak jibboñōn eo ebar ruj im an taḷọk. An taḷọk, an taḷọk, an taḷọk im lio ḷak erreto. Epād ilukkuun to eo enañin tōpar āne eo bwe ebar kōrtak jān likin an wōj. Ṇo ko rej lukkuun buñutto, ebwilọk Dikapa, Jebwe eo, bwilọk Kiped Peto. Ejab bwilọk Jebwe eo ak kain ṇe ekkōkḷọk jidik. Eḷak ekkōkḷọk jidik, kijoñ eo ej kōbōjṇa jet eo. Juon Kiped eo, lio ebar kōrtak jān likin an wōj. Ṇo ko rej lukkuun buñutto, ebwilọk Dikapa, Jebwe eo, bwilọk Kiped Peto. Kūkak ebwilọk Jebwe eo an kijoñ eo. Bwilōñ petoḷọk, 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 petoḷọk im ḷak eọtōkḷọk. Jọteen eo ilọk babu im ḷōmṇak ḷe. Enaaj jebwe rot ḷōṃa innām enaaj tōprak. Ke ej kab baj peto, ekkan in āne in lio ṇe im eọtōk iar in āne in im kaijol kōj. Ḷe enaaj jebwe rot ḷe. Ḷōmṇak, ḷōmṇak, ḷōmṇak im ḷak jibboñōn eo eba bōlen eṃṃan kōṇo. Ijeḷmānḷọk jebwe eo enaaj eṃṃan kōṇo. Eṃōj. Ilọk bōktok kōṇo eo an im jeke. Jeke im kōṃanṃane, kōṃanṃane, kōṃanṃane im ḷak tōprak. Ej jino bōk metoḷọk wa eo an im antakḷọk jibboñōn raan eo juon. Antakḷọk ak kiiō lio ej jino ekkil. Ekkil im kiiō mejān wōt lowaan to eo bwe jebwe kōjparok eo ekar jar itōn kōṃṃan bwe wa eo en eọtōk, en ḷeodeḷọk āne eo. Im ej kiiō mejān tok wōt to eo ej dikdikiḷọk im lale enañin jikdiktok ke wa. Eṃōj. Erreto im ḷak lale, wūded wa juon eṇ. Wa juon ej antak ak enañin tōpar eoḷōpān to e. Eṃōj. Ej jino kōpel Kiped eo an ḷadik ko. Kōrtak jān likin an wōj. Ṇo ko rej lukkuun buñutto, ebwilọk Dikapa, Jebwe eo, bwilọk Kiped Peto. Ejab bwilọk Jebwe ak kijoñ eo ej kōbōjṇa kōrtak jān likin an wōj im kōttōpar an tōprak. Kōrtak jān likin an wōj. Ṇo ko rej lukkuun buñutto, ebwilọk Dikapa, Jebwe eo, bwilọk Kiped Peto, ejab bwilọk. Eba ḷe ear kōjkan ke wa eo ṇe kiiō emoottok. Eḷe jān eoḷap. A ebar kōrtak jān likin an wōj. Ṇo ko rej lukkuun buñutto, ebwilọk Dikapa, Jebwe eo, bwilọk Kiped Peto. Eba ḷōṃare. Kijoñ ṇe ej kab jet eo ej lukkuun epeḷḷọk ṃūrṃūr iṃaan jebwe eṇ an kijoñ eṇ. Ke ej jolōkḷọk dān ko im kab jutak jutak im ke euwe kōḷoon ak eṃōj an jutak lōñtak im kōt jebwe eo im kōbōjṇa. A lio ebar kōrtak jān likin an wōj. Ṇo ko rej lukkuun buñutto, ebwilọk Dikapa, Jebwe eo, bwilọk Kiped Peto. Eba wūded, ejjañin bwilọk jebwe ṇe. Ebar kōrtak jān likin an wōj. Ṇo ko rej lukkuun buñutto, ebwilọk Dikapa, Jebwe eo, bwilọk Kiped Peto. A kijoñ eo ej kōbōjṇa jet eo. Juon Kiped eo an. Juon Kiped eo im etal, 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 eluḷọk wa eo ioon bok. Eluḷọk im oṇāānḷọk likao eo. Oṇāānḷọk likao eo im jiroñ eo ba, iọkwe eok. Eba iọkwe eok, a eba to wōt kōttōpar āne in āne im ḷe. Eba o jej. Ak ejjañin eo aō in. Eo ej urtok bok in āne in, ekwe enaaj bōk tūp eo. Enaaj anjọ. Eṃōj. Eoṇāānḷọk im ro jijet. Eba itōn jijet ioon mile wōjarro. Eṃōj likao eo elōñ jijet ilo tōḷa eo. Eba ekwe kōttar bwe kwōn kijorāān āne jein. Kwōj jeraaṃṃan wōt. Kwōj jeraaṃṃan wōt ke kwō ḷe jān jorrāān ko iar kọkkure wa ṇe waaṃ kaki. Kwō jeḷā ta eo iar kwōjañ ñan wa ṇe waaṃ? Ta? Ekwe iar ṃuruje jān jebwe eṇ. Ak alikkar aṃ anjọ im naaj irooj eṃṃaan in āne in. Joñan an ḷadik eo eṃṃan ilo būruon eba jej. Ḷōṃaro ta ḷōṃa kōn ke añin eṃṃaan epād ikiped, jej lo wōt wiin ṇe iṃaan kiped ke. Ña ij ḷōmṇak jake jibōl eo wōt jej jeraaṃṃan kake, kab jake maad eo, ak kwōj ba jej jeraaṃṃan wōt kōn jake kiped eo. Ej jej, ekwe ej jet. Lio ilañ ebōktok kijen kijoñ eo me ṃōñā bajjek im ḷak ṃōj, ej ba, ekwe le, koṃṃool le ak ija kōllọk toḷọk ippān jinō ṃokta an loḷọk. Ej ba, ilọk bōktok. Kwōj kōllọk toḷọk ñan āne in kabaj. Ke āne ej, o, kwōjerak iien en kwōlej, ij jañ im teak. Ak kwōjerak iien en armej, wūjje kōpooje. Ekwe kōttar bwe ña in kōnnewōj waan eo waaṃ bwe kwōn naajdiḷọk jinerro. Pāljeje eo ṇe ebōktok. Ni aolep ko jabdewōt me pinana, kinabbu, jabdewōt kain ṃōñā ebōktok im ḷadik eo an toḷọk im ba, ekwe. Jinō e, leḷḷap ej ba, ekwe. Ija, o, kwōj jeḷā ke ña ij irooj eṃṃaan in āne in Lien. A Lien baj juon jiroñ deo eo. A ejet iien āne in ḷe? Ekwe Iwōt. Iwōt a baj āne in ibuñ peḷ im jurure kōn ekkan. A ej ba intōnektak eok. A men kaṇe ear letok kain ṇe teak im en kōn aore bajjek. Bwe kwōn ṃōñā etaḷọk ilowaan to etaḷọk. Eṃōj. Ro aṇaṇ. Aṇaṇ ḷọk, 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 im ḷak jidaakḷọk. Jej baj ṃōj an lio kōppojak tok ṃōñā im. Ṃōñā ko ro jān kar ṃōñā ebōktok im ro ṃōñā bajjek im. Kōḷọtōp bwij, men ṇe rej ba. Kōḷọtōp bwij bajjek. Ke ṃōttan kijeek an lio ke ear baj ṃōñāḷọk ioon im ṃōñā audikdik im kōmmat ijjab likka, kūroro rūtimmej, kōmmat ippān jined im ije iar ri-kōjep dik kōj. Ekwe ruo ṇe kijeek kiiō. Juon ṇe kijeek iar, ekwe kijeek an kōṃanit. An jined ej kōṃanit. Ak ñe kijeek ṇe ijablik, ekwe kijeek an aṃ bajjek eo. Audikdik bajjek. Ṃōñā dikdik bajjek. Ekwe. Iar baj kalimjekḷọk aerro jijet ioon tōḷa eo aerro ṃōñā ippān jinerro bajjek. Ilo jọteen ḷọk ilo me ear kwedikḷọk eo. Im iḷak lo ke ij baj juon. Im ij baj juon kōḷmānḷọk ijo ij pād ie. Ekwe ij ar jen likūt im ar jadikdik to. Ar jadikdik to, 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 to. Jijet tok ṇe bwe jen alele. Ekwe, ajri raṇ, nejū, jibū. Ekwe, iọkwe koṃeañ kōn bwebwenato juon in. Ilo iien in kiiō, ālikin ad leḷọk naan in kaṃṃoolol eḷap ñan Mister Aranto Lopo, jenaaj eṃṃakūt im bōktok bar juon youth jān āne eo etak, ear bar eṃṃakūt ejja ilo iien in wōt youth ko rekar jibadektok ijin ñan aer kōṃṃani program ko aer. Kōn men in, jouj im roñjake ṃōk ak lale youth ṇe jān āne eo etak. Im ilo iien in, ededeḷọk an jeṃḷọk program eo adwōj, Alele TV program ioon mejatoto. Naan in rōjañ ej iwōj ñan armej otemjej bwe enaaj ilo Juje in wiik in laḷ, 6 jān 8 awa ṃaanḷọk, program in enaaj bar pād ioon mejatoto in. Kōn men in, ewōr naan in rōjañ ej iwōj ñan armej otemjej ro me mejḷọk er program in ñan aer bar juon alen koba ippān program in ilo raan eṇ. Ad wōj naan in kaṃṃoolol ej ilọk ñan jikin kein National Park Services, ijo ej sponsor e Alele kab aolepen program ko an, im ñan Joachim deBrum Memorial Trust Corporation eo, kōn an kar kōtḷọk pija ko an, im āinwōt ad kar loi ilo program in. Im ñan Robert Reimers Enterprises, ijo im ej bōk eddo in aolepen ṃakūtkūt kein rej waḷọk ilo program in. Im kōn jipañ ko relōñ im reḷḷap, ikijjien an dāpiji im kūkki ṃantin Ṃajeḷ eo ad, eo im ej pedped im aunwōḷāik kōj wōj ioon men kein jiṃor. Mour in jeraaṃṃan, mour in leṃōṇōṇō, mour kōn juon tip in iọkwe, mour in utiej im buñbuñ, ilo iaḷ in jake jebōl eo.